Nèko jhubâ'. Dhunnya kasogi'ân, Allah, urusan sogi, urusan dhunnya. Akhlak tadâ', sombong nilainya, sombong. Mangkè, bâdâ rèng pènter, pènter pangajhina, kètab panyaman, tinggalan tang. Coba, coba. Ngoca' orèng, "Oh, mon pènter, pènter," gitu. Tinggalan tang. Ma' bisa. Temmo nyornè orèng andi' bâri'. Nèka mon Gendheng, taon nèng napa? Mantan bhâjingan, kèng-kèng kanamakan, ka orèng pangangghep, ta' pernah kal-pokal ka bhâlâ bân tatangghâna. Bhâjingan, berarti mantan, berarti mellèr, berarti tapè mapan ka bhâlâ bân tatangghâ. Mapan ta' mapan? Mapan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, an-nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, shalatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong Al-Ustadz Fathor sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' katèngghâlân para asatidz-asatidz sè laèn sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmanèpon tong-sèttong, kalabân ta' mangorangè rasa hormat ka sadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah sakeluarga, keluarga besan sè jhughânan dhân kaulâ hormati, ta' katèngghâlân Jam'iyatul Hadrah sè nyamana para' padâ. Hadrah Al-Munawwarah, jhughânan sè dhân kaulâ banggakan, hadirin wal hadirat yang hadir pada saat samangkèn, ka sadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali papangghiyân kita è saat pagi samangkèn, ngèrèng kita sadhâjâ haturkan pojhi sokkor dâ' ka Allah, karna kita ampon bânnya' dikaruniai nikmat sareng Allah, èpasèhat, èpabârâs, èpasalamet. Bahkan saat samangkèn kaulâ bân panjhennengngan diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy bisa menghadiri, ngarabuwi acara onjhângan tuan rumah Sohibul Hajah. Maka hal ka'dinto merupakan paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka du'a mandhâr samoghâ rabuna tor hadirnya kita sadhâjâ senantiasa akan menjadi catatan amal ibadah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Para hadirin sè molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudil a'zam, tuan rumah sakeluarga mahadir tor marabu kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, Sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Karana ngalerressi è sa'at samangkèn orèng lakè' sè anyama Ivan Rehadri sareng orèng binè' sè anyama Siti Rizkia ka'dinto ampon lastarè akdun nikah. Marè akdun nikah. Ollè bârâmpa bulân, bârâmpa arè? Ollè saminggu. Iyâ. Masih dalam tipis. Berarti marè-marè mon saminggu nè. Hah? Iyâ, bener. Duh, sok, kira ta' nyarotong. Karena ampon lastarè akdun nikah, maka dibâlâ sa'at samangkèn èsalameddhin, maka pojhina. Maka du'ana, mandhâr samoghâ'â orèng lakè' sè anyama Ivan Rehadri sareng orèng binè' sè anyama Siti Rizkia du'aaghi ka Allah, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ jhudhu pastè dhunnya akhèrat. Amin. Keluargana èpadhâddhiyâ keluarga yang selalu mendapatkan keberkahan dari Allah. Amin. Ketika manawi ngaghungè putra lan putri, mugiyo dhâddhiyâ putra lan putri sholihin sholihat. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bâ'na la marè èakdun nikah, na'. Marè èakdun nikah, maka hak penuh setia sè anyama Siti Rizkia arèya telah diberikan kepada bâ'na. Dhâddhi tanggung jawab la èbâghi ka bâ'na, maka semuanya apa jhâ' bâ'na. Karna la èbâghi ka bâ'na. Orèng towa namong adu'aaghi, merestui, semuanya hak penuh tanggung jawab bâ'na. Coma, Cong, mon Siti Rizkia teppa'na èbâghi ka bâ'na raddhin, teppa'na èbâghi ka bâ'na losning sè la alos konèng, maka bârâmma, na', jhân abit, jhân abit, bârâmma sè tambâ'â konèng. Bârâmma sè tambâ'â glowing, jhâ' pakèro. Karna la èbâghi ka bâ'na. Sapa sè bângal ngabin, na', kodhu siap abâlânjhâ, siap abâlânjhâ. Alhamdulillah. Jhâ' pèra' padâ karothok mano. Mungkin nga' ro sapa sè ta'. Servis harus memuaskan. Tapoli jangan sampai telat. Pilihlah oli-oli yang terbaik, yang malu, baik muat, malè ta' ngèwang. Karna bâdâ orèng akabin nèka ollè 3 taon, 4 taon. Mon ghi' awal la jhâlân nètèrè polè nang orèng bhâi bettès manjhâlin. Dhila ollè 3 taon, 4 taon, 5 taon, matemu pajhâlân nang kèwar. Ah, coba nembah soro pateppa' kola. Bân jhâ' sampè' dâ' iyâ. Maka tanggung jawab penuh sa'at satèya bâ'na. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Engkau sebagai pemimpin dari seorang perempuan yang bernama Siti Rizkia, bimbinglah dengan baik, arahkanlah dengan baik, mon terro dalam kehidupan rumah tangga bâ'na bahagia. Bahagia. Yâ, mon terro bahagia nèka para tan-tarètan, karena perkawinan itu bukan soal umur, bukan soal cinta. Tapi perkawinan atau pernikahan itu soal kesiapan. Kesiapan apa? Siap bahagia, siap sossa. Siap sakè' atè, siap sangsara. Siap ta' andi' apa, siap èca'-koca'è, dan siap menerima akan segala kekurangan binèna bâ'na, binèna bâ'na kakoranganna bâ'na. Nèka. Mon urusan, "Yo kaulâ karena cinta, Kè." Kè, terro taowa kaulâ. Palèng mèra bârâmpa taon. Jhâ' bulân madu nèka bulân, nèka bânnè taon. Orèng bânnya' sè ngoca', "Kaulâ cinta, kaulâ cinta." Kaulâ ollè konsultasi nèng bâri'na. Ghita nèka padahal pon pèlèyanna kaulâ, Kèyaè. Tapè samangkèn kaulâ èsèksa, Kè. Cinta, ya. Ini soal kesiapan. Siap tidak? Sapa sè siap bahagia, maka kodhu siap sossa. Sapa sè siap bhunga, maka kodhu siap sossa. Karena dalam rumah tangga, can dhâbuna Hadratus Syekh Sufyan, kodhu siap auji. Dhâddhi pernikahan orèng akabin kodhu siap aojhi. Aojhi dalam hal apa? Dalam segalanya. Karena ta' kèra berjalan mulus. Ghi' satèya bâ' nyaman. Mon anu, mon ghi' nyar-anyaran nèka, Bu, èro cinta jeneng apa? Nyar-anyaran nèka, Bu, bisa. Bâri' nyandeng tongkona, Bu, mon akento, mon nyar-anyaran nèka, Bu, turi, mon akento. Mon nyar-anyaran, mon pon jul-anjul, aduh, Bu, matèna tikus. Akabinè orèng kalowargana pastè pernah kento, yâ, dan sè binè sampèyan pernah kento, yâ, dan sampèyan jhâ' tambâ sala kento. Positif. Mon nyar-anyaran nè nyaman, kabbhi nyar-anyaran nè nyaman. Tapè sènga' jhân abit, jhân abit, maka sifat dan sikap sè awalla mapan, padâ mapan, ada sikap sè jhubâ' molaè muncul. Kabhusennan sudah mulai bâdâ. Tapè sènga', pertahankan yang kuat. Sèttong, jangan saling menyalahkan, jangan saling membaca kekurangannya. Ya. Karena mon pon orèng nèka para tan-tarètan, neng è dâlem rumah tangga, sè èbâca kakoranganna, lakè maca kakoranganna binè, binè maca kakoranganna lakè, maka positif bâ'na arè bhâkal atokar. Anapa ghi' jhâ' rèng pon bâ'na arè maca kakoranganna, bâ'na arè maca kasala'anna. Rèng lakè' pastè andi' kasala'an, sè binè jhughân andi' kasala'an. Mon padâ-padâ nyarè kakoranganna bân kasala'anna, positif nèka atokar. Dina makè salameddhi 40 tong arè. Dina makè ngonjhângaghi sèra, tapè antara lakè bân binè sè èsarè kakoranganna, sè èsarè kasala'anna, positif bhâkal atokar. Maka hentikan membaca keburukan. Jhâ' sampè'. Siti Rizkiyah tanto andi' kakorangan, bân tanto andi' kalebbiyan. Bâ'na iyâ kèya, padâ andi' kakorangan bân andi' kalebbiyan. Jhâ' sampè' bâ'na maca kakoranganna sè binè. Terima bâdâ kajhubâ'ânna, bâdâ kakoranganna, yâ dina, karena pernikahan bukan untuk ditandingkan, tetapi pernikahan itu untuk disandingkan. Sandingan bân pertandingan. Pertandingan ghi' maèn tinju. Sè kemma sè kala, bân sè kemma sè mennang. Nèka disandingkan. Min bân plus. Kamma padâ, yâ ta' padâ. Lakè bân binè. Ta' kèra padâ. Enga' panjhennengngan, kaulâ terro nemmo jhudhu sè padâ. Mon bâdâ jhudhu padâ. Tadâ' jhudhu padâ. Kabbhi sadhunnya jhudhu nèka sobung sè padâ. Bâdâ èntèra, bâdâ petteng. Bâdâ malem, bâdâ sèyang. Ayo. Arèya bhuru mara. Siap, pon? Ayo. Bâdâ sèyang, bâdâ malem, bâdâ tèra', bâdâ petteng, bâdâ manis, bâdâ paèt, bâdâ kanan, bâdâ kiri, bâdâ è kanja'. Sè asandal ngangghuy kiri malolo. Pola bâdâ, kalamon bâdâ towan roma, ngoca' arowa matè bungkana. Pastè kanan bân kiri, pastè bâdâ. Kanan bân kiri, bârâmma? Kanan bân kiri, anèka ta' padâ. Sèyang bân malem, jhughâna ta' padâ. Lakè binè nèka jhughân ta' padâ. Karakterra ta' kèra padâ. Latar belakang karakter jhughân ta' padâ. Orèng towana jhughân ta' padâ. Manossa. Karena la ta' padâ, ayo saling narèma, saling nangghâma atas kajhubâ'ân bân Mon iyâ mayu jhâ' terro ka binèna orèng. Ilmu rasa ing sejati. Bâ'na sènga'. Agung, anak lepong. Kadhâng ngadhek, kadhâng mudi. Ya ampun. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, Pak. Ampun, cucu sè padâ. Ta' kèra padâ. Sabidhâ ta' kèra padâ. Kamma padâ cucu padâ. Sobung sè padâ. Ndak ada yang sama. Ngoca' terro padâ. Ta' kèra padâ sè padâ. Pagghun nèka ta' kèra padâ. Lè, ketidaksamaan bukan untuk ditandingkan, tetapi untuk disandingkan. Nèka para. Mon èpatandhing mèn bân A+. Mungkin ratu. Makin-makin sonna mèn A+, ratu positif. Tapi mon disandingkan, pamaso' kaddhep, pas colok kaki. Tèra' maki kameran. Nyaman maki mik-mikan. Nèka para rabu sih. Dhâddhi jhâ' sampè' maca kajhuwânan. Bisan ka bisan. Jhâ' sampè' jhughân maca kakoranganna bân jhuwâna. Antara bisan padâ bisan ta' ollè. Karna padâ bisan bân padâ bisan kadhâng sè èkoca' kakoranganna. Anu, napa nyamana? Nyentak ka buwâng. Obas angka' terlalu anu, terlalu ngajhenter. Ka kopèng palengngen. Allahumma shalli ala Muhammad. Bisan padâ bisan, jhâ' sampè' maca kakorangan. Karna kadhâng kan bisan padâ bisan nèka ampon maca kakorangan. Terutama yu-yu, bilâ menangnga bisan, marè dâteng, èpacaca neng è bungko. Ayo, ayo. Iyâ, Bu, arapa, Bu? Bu, bâ'na ma' tao. Keluarga bisan sè dissa', kan ngèbâ hasil video, kan ngèbâ tellor, 150 kilo. Tadâ' tamajo'na, Toraja, gus-bhâgus. Ternyata keluarga bisan sè dâri dissa' bâlessanna sè ra-pèra' 70 kilo. Tamajo'na bânnya', sè ghârâng sakilo, yu. Positif nèka bânnè akalowarga, tapè adhâghângnga tellor. Dimana dhâghângnga tellor sè neng ini, Nak? Iyâ, bârâssa. Sè èghibâ jhâ' kan bârâmpa ton. 88. Sè dâri dissa' sè la bânnya', bânnya' bâli kèra, kabbhângnga jhughân bânnya'. Sè la abârâssa, tong-potong positif bânnè akalowarga, tapè adhâghângnga Mon akalowarga, enten tangan nèka. Mon bâdâ orèng akalowarga, sè tabingnga lobâng, sè romana ta' èkarami, sè ghentèngnga bocor, sè ta' andi' sabâ, sè ta' andi' sapè, sè ta' andi' montor, nèka bânnè akalowarga, nèka. Nèka nyamana rèk-morèk. Neng è ghânèka kadhâng kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè kebahagiaan karena sudah bukan wilayah Allah, karena niatanna bânnè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè'. Harusnya bisan bâdâ bisan, bisa saling maafan, saling adhukung, saling adu'aaghi, tokan-atokan, dânjâ'ân, pas bâdâ masalah, ngaddu ka rèng towana, ngaddu ka èbhuna, jhâ' bolo-boni. Jhâ' kadhâng èbolo-boni. Engko' tokan, bârâmpa? Iyâ, amok lakè. Wah, iyâ, amok. Oh, iyâ, engko' sala. Arapa bâ'na? Iyâ, narèma telpon dâri lakè laèn. Oh, ampè' napok-napok cara jârèya. Oh, atau kana' bajingan kèra. Abâlâ ka bisanna, acaroka kowa. Nèka kan na'-kana'. Na'-kana' nèka ma' bâdâ rèng towa cara ghânèka. Orèng towa, iyâ, Na'. Nyamana orèng kalowarga, cè' bâdâ cara jârèya, Cong. Iyâ, mayu, pateppa' bân pabhâghus. Duwâ'na ma' molè, enjâ' engko'. Tako' engko' dosa. Enjâ' mayu, iyâ, terra mayu bân bapa'. Bâ'na ghi' senneng. Iyâ, iyâ, mayu, pateppa', pateppa' kasè pabhâghus. Bânnè ngocol kaangkowan. Bânnè ngocol bâlâna jujur tèkono. Sokoi rajâ bulu lècèn. Iyâ, oke, kala bulu lècèn, ah. Asal ngajâgâ. Nèka dhâddhi orèng seppo matongko. Dhâddhi bâdâ orèng towa kèng cara na'-kana', bâdâ orèng seppo jhât seppo ongghu. Seppo napana? Seppo tèngkana, seppo tatakramana, seppo akhlakka, seppo pamèkkèranna. Bânnè pèra' seppo towa omorra. Allahumma shalli ala Muhammad. untuk ngajhi. Urusan, pokokna wirid pon, wirid pon nyaman sambungan ka Pangèran. Nyaman mesti. Oh, lu kalakowanna sè malarat. Mon awirid bânnya' sè tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè kalakowanna kadhâng ta' Muhammad. Èngghi-èngghi cara nèka, cara nèka, iyâ, mo'-mo'an. Panjhennengngan kan kadhâng teppa'na dhâ'âr, èsoro, "Ator, ator, sè, sè, ampon, ampon." Ro lapar. Bânnya' cara makan, kaya nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' sampè' lepas itu Pangèran. Karena sè mabhunga bâ'na Allah, yang membahagiakan Allah, pasemma ka Allah. Kèng kalakowanna, iyâ, bhâghus kèya. Bagaimana welas asih padha jaya? Kan ghun pèra' welas asih malolo tapè ta' padha jaya. Oh, ghi, Kang. Yâ, panjhennengngan andi' napa nyamana, andi' tarètan otabâ andi' kanca. Welas asih, karna kanca, padâ lebur, padâ senneng. Kèng panjhennengngan è nalèkana andi' obâng, andi' èbâghi, kancana pastè mèlo. Wah, kebetulan kancana andi' kèya, angghup pon roko'. Mon kassa' kanca posang roko', panjhennengngan andi' roko', ta' kèra posang kancana. Positif èberri' malolo bân panjhennengngan. Tapè è nalèkana kancana andi' roko', ah, panjhennengngan ka'dinto posang roko', bâr-tabârânna sakalè, polo joyo, bânnè polo joyo, polo kencur. Orèng nèka sè kabhuto. Nèka sè bisa mapeggâ' welas asih. Tamennan kodhu tombu, kodhu teppa' sasaran tamennanna. Mon kèrana kaulâ bân panjhennengngan pèrè' kaghâbây alat, pèrè' kaghâbây kasempatan, dhilo soghi nya' pèssèna dâteng kabbhi, dhilo ta' andi', adhu sè dâteng. Ghânèka nyamana welas asih tapè ta' padâ jaya. Kodhu padâ jaya. Saling paham, saling ngerti, saling adhukung, saling nyunjung, saling aparèng, saling berbagi. Nèka nyamana padâ jaya. Ta' kèra poron kaulâ bân panjhennengngan. Panjhennengngan ghâsèk ka tatangghâna, ghâsèk ka ca-kancana, bâdâ ponapa atatolong, ètolong bân panjhennengngan. Tapè san sampèyan andi' tolongan dhibi', terro èbhântowa, terro andi' kalakowan dhibi', ternyata sè èbhânto bân sampèyan adâ' ta' entar sakalè, ngo'-nyongngo' tadâ', aghuli hati kecilnya sampèyan. Ombo. Iyâ, mon dâ' iyâ, iyâ, kok ta' nondongan, wi. Iyâ. Lah, nèka kodhu jâgâ, welas asih padâ jaya. Bânnè kaulâ bân panjhennengngan terro èhormatana, bânnè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terro èmoljâ'aghina, terro èbhântowa bânnè, tapè sawajarè manungsa nèka saling tolong-menolong. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Saling tolong-menolong antar kabhâghusân, saling tolong-menolong antar ketakwaan, tapè jhâ' sampè' tolong-menolong antar kemaksiatan. Nèka para kabâlâ bân tatangghâ, alebur kabân. Alebur. Dhâddhi polana kaya bân, polana soghi, montor mapan, S.Pd., S1, S3, sampè' ka S.On. Apa mau temu wat maghâwat kabâlâ bân tatangghâ, kadhâng kan bâdâ jârèya. Polana kaya, polana soghi, biya. Polana ka tèmor dhunnya sè èangguwaghi. Arta sè èanggu, pèssè sè èkabhunta ghuru kalap ka dhâjâ. Polana tatangghâ, la ta' patè ngarghâi. Polana mèskèn, polana ta' andi', biya, èsapa malèndem. Dimma'a sampèyan? Ma' enga' mon dhilâ matè, kadhella èangko' adhibi'. Ma' mon dhilâ enga' mon dhilâ matè, kobhur èkalè adhibi'. Jhâringan mon dhilâ matè, sè èmo' pagghun tatangghâ, sè ngalè kobhur pagghun tatangghâ, sè ngalè kadhel pagghun tatangghâ. Ah, kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâghus ka tatangghâ, endâ' bahagia, ta' bahagia. Bâdâ orèng pangaporan. Ah, la kaangghuy. Bân nèka jhubâ'ân. Bân nèka soghiân, ya Allah, urusan soghi, urusan dhunnya. Akhlak kadhâ', sombong nilainya, sombong. Bâ' mangkè. Bâdâ rèng pènter, pènter pangajhina, kètab panyaman, tèngghâlan tang. Coba, coba. Ngoca' orèng, "Wah, mon pènter, pènter," gitu. Tèngghâlan tang, ma' bisa. Temmo nyornè orèng andi' bâri'. Nèka mon gendheng, ta' onèng napa, mantan bhâjingan, kèng-kèng kanamakan, ka orèng pangangghep, ta' pernah kal-pokal ka bhâlâ bân tatangghâna. Bhâjingan, berarti, mantan, berarti, mellèr, berarti, tapè mapan ka bhâlâ bân tatangghâ. Mapan ta' mapan? Mapan, Pak. Soghi, lho, tè. Punya pèssè, la. Mon nyator ding-noding. Mantellak mon nyator. Mon nyator, akhir noding-noding bâriyâ. Iyâ, mon noding pas lambu pèssè, lho, nyaman. Bila ding-noding do apa? Cerrè', karèkèt, sobung nilai akhlak kata. Maka akhlak sè palèng penting. Pènter bâ'na, jhâ' ambuwâghi pènterra ka masyarakat. Alim, jhâ' ambuwâghi kaalimânna, sabâ' ghâllu kètabbhâ, angghuy kalakowan bân tèngkana, insyaallah, rèya sè bhâkal mangunggul bân matèngghi dârâjhâddhâ manossa. Kalakowan sè malar. Allah, mongko mèra pènter, bisa arè ghâmpang. Ma' kamma bisa. Lah, pon ngajhi bisa, maca YouTube nèng Google napa kabbhi, oh, bisa. Tapè urusan tèngka bân akhlak, urusan kalakowan nèka sè malarat. Ghuru tatangghâ pol-kompol mè' nèndhâng tor. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Pakalowar roko' lupa di Samsu. Ta' langkong ka'dinto. Ghâbây ghu-ghânggu, "Ya Allah, apa jârèya, Na'?" "Roko' di Samsu lupa." "Ya Allah, ya madina mulai lagu ini." Kamu lampor. Monggo. Ngonjeri apa sih, Mas? Apa boleh mènjhâng-mènjhângan, mata tangko mènjhâng-mènjhângan. Pola ta' kaya, pola ta' soghi, la ta' patè èarghâi. Tarètan, padahal tarètan. Polana tarètanna mèskèn, tarètanna ta' andi', ta' èako. Bâdâ ta' bâdâ? Cobaan. Ta' èako. Coma kaulâ bân panjhennengngan masih èambuwâghi dhunnya, masih èambuwâghi harta, masih èambuwâghi pèssè, masih èambuwâghi napa nyamana compo'. Dhunnya abâ' èpaodi' neng è dhunnya, ukurannya bânnè jhâng-bânnya'an dhunnya, tapè jhâng leburan dâ' ka bhâlâ bân tatangghâ. Nah, nèka nyamana welas asih padâ jâ-jâ. Dhâddhi, jârèya amallaghi, Na'. Pamapan bâ'ân ka rajina, ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka bhâlâ bân tatangghâna, bân jhâ' sampè' maca bân nyarè kakorangan bân kasala'anna, insyaallah odi'na bhâkal bhunga bân bhâkal bahagia. Saya kira ini saja yang saya bisa sampaikan, manabi bâdâ kakorangan bân kasala'an, dâri pa-ponapa sè padâ pa' bân sè kadhâbu, bhâdhân kaulâ nyo'ona maaf bân anyo'ona sapora. Akhèrèpon bhâdhân kaulâ akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu